Lamsogo Mukumu TV nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno. Ang tini norokni logi phaijak haino hai Omor Debbarma. Ang khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng khwnai mankha Korbuk bwkhasteni Patisori amchai, Golmani amchaio kaisa patimung kotor patiwi thangmani, tamni hinkhe 20 August 2022 salmari o, o Golmani kami o no kaisa romphrejakmani khoroksa bwrwi no, khorokdok hai khe bo soijona chwla romphремani patimung patiwi thangmani. Phiyaba abo hai kheno ang tini kubui tamo, kubui sabo abo phunuknani bagwi ang tini abo saimannani bagwi tini haino hai achugwi tongya haino hai bachai phaipijak. Abo hai kheno thik norok nai manna spot o no phai sok paijak je o thai iko o segun nugwi tongma norok khapangni takhuk tei bukhuk song. O segun tola o no bono romphemani jaga. O khorokdok chwla hai khe ba o soijona chwla romphemani jaga. O jaga no o segun buphang tola o no. Phiyaba o kami amchaini lukurok bai kubui tamo bo bahai khlai romphejak kha. O bwrwini logi tongnai khoroksa chwla bo rompheka hai khe ba o khorokdok, o soijona chwla rok rompheka. Abo saimannani bagwi tini srai srai khe norokno phunuknani bagwi, srai srai khe saimanninani bagwi ang tini haino hai phai sok paipijak. Abai kheno ang tabuk phai sok paikha, tamni hwnkhe kamio ang hap paikha, kubui bwswk jora twi kubui o patimung patiwi thangmani no twiwi o kami amchaini lukurok bai salainani bagwi bwswk jora twi kubui sai manani bagwi norok abai kheno norok puilani simi paithak jora kwrwngwi tongdi, kubui tamo sai manani muchungkha. Norok khwnamani o kamio kaisa patimung pati thangmani hwnwi je romphre laimani hai khe ba gang rape rok hwnwi khwnamani. Phiyaba abo nwng le tamo khai khwna, bwswk jora twi kubui wngna abo? Bo to bo siyang Korbukni phaimani bo, bo mix bai kainwi jaga naiwi girja tangnani bagwi bok jaga naiwi phaimani se. Bokbo siya, bokbo phaikha. Phaimani jora se boni scooty start laiya wngwi tongkho, scooty start laiya wngwi tongmani jora se bo bolongni bakhoina Komolno dagarwi siklai habo, siklaimani pore bo bachakha, bachamani pore tamolai hinmani pore se aro dagarwi siklaiwi kokhlai tonha, kokhlai tonmani pore halai mixno romwi romtharwi tilaha, mangnwi maktham Komolno romwi tonhapho mangnwi maktham. Emtwi hai khlai bok to kuno samung sitra phano tangya Komol to. Bo to chwng to porichoi tongo, bo bai chwng to girja bo baha kalaijak charai phini bo. Chwng tak as porjonto bo chwng baksa pal samung tanglaio bo bai. Bo bo ringjak khalai kha bwrwi bai baksa. O jora go se bwrwino tilang khlai thwng tongha. Komol to emtwi hai khlaiya. Emtwi hai bo to pal samung se tang halai bo kuno bono rape khaijakya, moha khaijakya. Erpore bokno thwng tong hapho, thwng tongmani bo to mane rum tilang hapho bwrwi bai chala baino nogo, nogo rumwi tilaina, meju chwngma thangwi sumchaina, chalani bihik bachainai mani pore se twi bipho, twi buimani pore se twi khanha, twi khanmani pore se mix salai kalai thangla hapho, kalai thangmani bo to mane pore halai bachaina swngha, ani chala le hinwi swngmani pore se nini chala omuk jaga rasta jaro chwng soitan sutur bai manjak, chwng tokjakha, bujakha hinwi sama khoksa, mix khoksa samaha, salai samaliya bo, salai samaliya halai bo phiroi tongha, phiroi tongmani pore rasta o ayang kharwi phaimani se Komolno romwi tongjakho. Borok siyang parani joto chiri khoi phelai, bok joto ru kharwi thapho, masa phano sini rwliya pho. Isingno pore halai mix thangwi tongwi hapho, sudu sukum jaga ha sukumwi girja biskango thangwi sudu kisa prathana khlai pho, er pore halai mix phiroi tong hapho, phiroi tongmani pore hala borokno bo nai maliya, o borokno nai maliya, er pore hala Komolno rum tilaha, rumwi tilaha, nogo tilai thaha, bok joma khlai, nogo tilang tha phle, nokni guardian rok tama ha, tama soka rok rumwi tilanga, bono nogo thaha, nogo thamani pore se mix arai halai, arai halai, tamo khlainai halai, thanano bok janai hapho, gari lakhoi mixno hospital tilang hapho. Isuk jorano chwngbo je samani no iswk chwngbo simani no. Chwng khwnamani hinkhe o kami o no, kami gana o no, khoroksa bwrwi no khorok dok haiya khe ba soi jona chwla rok je romphormani gothona tei nwng tabuk bwswk jora tei sawi mani hai khe bwswk jora tei si. Age ang simni le je gothona wngkha, ang nukya kho, obo TV rogo je phunukna abo nukya kho, obo je o gothona wngnai o ni Komol bo sabale, ano soi jon gunda rwngwi, nwng obo ta sado, nimna khaidi yaringwi ri no bo, o mi sungkha bo ri no khogwi ma rwkha. Hai Komol khe kirijakha. Je Komol samni kirigwi ang uklo hai khe bel no ma khakha. Bo gunda saba, nwng bel obo khwngwi phunukdi. Obo bel khwngwi lagaidi, are hingwi. Hingkhe ang lagai kha, hingkhe Komol re chwngno sai khna rwkha. Hingkhe wngmani bisingtwi o jagao je sakrok tanglaio, je rompre sompre khailaio hwnmani, abono kubui da? Obo le, o Komol saba bwle ya, agre je gunda soi jon, bok se kubui khlaigo hingke bwk sago. Hingke phiya ba chwng koktwmani bisingtwi khwnamani, khoroksa o Miss bai Komol belai no close friend hai khe ba pal baksa tang pal samung khailaio hwnwi. Bole khlaigo ba, mothani chunghor, chini mothani chunghor kainwi khlaikha argo. Bo wngkha Niju kwta phaimani bagwi chini Kokborok manya. Bono twige twi dulnani bagwi Kokborok rok manani bagwi bo Komol bai pal baksa khaige missionary rok thangwi samung tango. Boni je chunghorni samung, jera samung ma oro tango bo, bo wngkha kainwi kainwi khige, kok bujumalai kainwi kainwi khe rwlaigwi samung ma tango. Abo kok kubui. Hingke oro je romphrenai rok khe sabo wngwi tongmani kok lai khna? Abo sabo wngkha chwng le mwkhang nukya kho. Chwng nuk ganda wng phano chwng nukya kho. Hingkha hingke o gothona no twi nwng bwswk jora twi nini khunju o khna khna hai khe bwswk jora twi sawi man? Chwng khnamani wngkhe o gotna, o sarigo gotna wngkha, bini phuai khe chwng khna kha twma hingke chini nuk ganda rape wngkha, chini Miss oroni Mizoram ni phaimani Miss omono rape khaikha hingke chwng khna kha, aboni loge loge chwng thangwi naikha, thang naimani jaga bo naikha, jaga naipaimani por oro chwng mankha twma, chini bwrwi rokni bisiar omo sasi berajak, akhe bo khe birok twma hinai maskapra ma sungya, abo Stephen khukbrajak, akhe beer bottle bai komni hingke abo bida beer bottle kwbai amo ma kha, abono naikha chwng. Tei le aro nwng chwng nailiya phaikha, akhe bini cycle tongo scooty, abo khe tei masa nugo oro berajak tok phano tongkho. Chabi bo kwrwi. Akhe borokni Komol de, Komol ni mobile, touch mobile, tai chini Miss ni touch mobile, tai scooty ni cycle ni chabi bo borok najak. Bono bo phirok riya kho. Tabuk khe chwng le uansukha twma hinkhe chwng loge loge thangwi naikha, hai phano Miss no nurukliya, Korbuk hospital o twlangmani bagwi naina himni somoi marwkya, tai bo chini mothani bwrwi rok joto thangkha, ang khe thangmaliya. Khe o patimung patiwi thangmani yagulo tabuk je berjagwi tongmani, je hamya nukjagwi tongmani, a bwrwino sak motok tongna bagwi yak rwmani rok le tabuk chaya sabo? Komol da kwlai tong na, o khorok dok hai khe ba o soi jona chwla rok da? Komol kono dos kwrwi. Komol wngkha, Komol bai Miss wngkha, borok khoroknwi wngkha, Patisori, Patisori go hathai hapung paimani. Amoni bagwi chwng borok oro salainani thangmani, aboni bag khlaimani 7ta somoio. Ono khe girja time, iyamo o parani chwrai rok bo, mothani chwrai rok bo girja khlai tongo. Akhe borokno rwng narwkni khe 7ta somoi narwkho. 7tani simi gotna 11:30 porjonto o bwrwino borok soi jona narwk tongkha. Hingke oro tabuk dusi hai khe ba je kwrwi hinkha hingke Komolni mungsa kwrwi o soi jona chwla rokno o bwrwino omo hai khlaimani kok lai tongo. Abono chwng abo soi abo hin khnago soi jona. Aboni bisingtwi le agi rogo mungsa swk wnglaimani rok. Ehe, kwrwi. Chini agi phugo, bwswk sono ang bono saimaliya, age kaisa miss phai thangkha, mapui. Chini oro 9 bosor tonglangkha. Chini chwrairokno phwrwngwi chwngno phwrwngwi thangkha bo. Bini por bo phaikha, tabuk bo 1 bosor kakha. Tao masa phaimani kwtalno khe bo khe Kokborok manya, bo khe English sago, Hindi sago. Chwng khe bo bai sob somoi salai tongmi, ani nogo phaigo, chwng bai ani bwsa joto chwng iro se parago, joto baksa khe tongo, bono bini dos kwrwi, bo khe kok manyani bagwi Komolno hati thangphuru ba onyo jaga thangphuru khe loge ma ringo. Ang kok manya, nwng kok, bo khe Komol khe Mizo kok mango, Miss khe Kokborok manya, aboni bagwi bono pal ringo. Viral wngwi tongmani video nukjak o khoroksa Komol hwnjaknaini bo video kasai phaimani je bini bel khulukjak abo hai rok khe kwbangmano. Hwnkhe phiyaba abolo kubui da wngna? Kubui ya, abo bo kokni sase. Bono wngkha chwng je khnamani, chwng kintu soi soi nungya. Chwng khnami khe Komolno bugwi yak bo bandage khaijak. Akhe Komolno sapho je soitan rok, borok sapho. Chwng je sama kok, chwngno dus khlaiya jar khige norok chwngno bache rwnai de, chwng je sano wngnai de hinkhe wngnai. Akhe rang bipho, rang rwnai de hinkhe 5000 rwdi rang hin bipho. 5000 rang rwnai de hinkhe rwnai. Akhe chwngno twma khe bache rwnai le khe nok je hin chwng wngnai hinkhe Komol kirimni bagwi, buthajaknani kirimni bagwi Komol borokno, borok kainwi bachinani bagwi rang 5000 gose kha. Abai kheno ang tabuk kami habwi kamni lukurok bai kok salaikha, kok salaibaimani bisingo tabuk kubui sabo o patimung patimani tamo khai patikha. Abo srai srai kheno sawi mankha, hai khe ba srai srai kheno norok bo tabuk sawi mannai. Abai khlaino norok kubui sabo, tatal sabo, sabo o patimung bobo hai khlai patikha, bo time o patikha, bo jora o patikha. Srai srai kheno tabuk sai mankha, ang bo sai mankha, hai khe norok bo sai mannai khapangni takhuk tei bukhuk song. Abai khlaino o patimungno rwgwi ang teibo kubui tamo cherwi nainani bagwi ang teibo chaitogwi nainai, ang norok kok bo rwjak tongo khapangni takhuk tei bukhuk song. Abai khlaino norok tinini o patimungno pati thangmani no twiwi 20 August 2022 a salmari o patiwi thangmani tini wngkha 26 August 2022 salmari. Phiyaba bobo hai tai bwswk jora twi o patimung bedek bupra pisarjak tongkho, abo norokno phunuknani bagwi ang chaitogwi bo nainai. Abai khlaino tinini o patimungno twi norok puilani theke paithak jora choya karino nai tongdi. Norok sai mannai kubui sabo, tatal sabo, sabo patimung bobo hai khlai patikha. Abai khlaino norok nai tongdi mukumu.